Halo guys, balik lagi dengan aku Obi. Nah ini kita akan dibeliin mainan sama ayahku ya. Auto ini mainan tak apa. Coba saya lihat dulu ya. Apa yang terjadi? Enggak buka ya. Oke teman-teman, ini saya udah jadi ya. Sekarang pasang keretanya supaya jalan lancar. Terus sekarang kita jalanin. Siap. Sampai jumpa video selanjutnya.